Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Маршал да шуга, мехкахой, эфире Пайхамара, Ӏалайхимуссалату вассалам, вахара никъ яхаш йола программа. Вай программе дӀакъоачаш вар ва МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе тӀехьара совцар хиннадар даь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Абу Бакр Сиддикъ, радияллахӀу Ӏанху, Маккара арабаьнна, Мадине тӀа хӀижрат даьнна наькъа бовлар. ТӀаккха цига чу хинна цхьацца хӀама, моттиг хьоахайир Ӏа царца нийсъенна йолаш. ДӀахо хӀанз а вай укх программе хьоахадеш ловр дар сона, из Мадине тӀа дӀаболхаш бола наькъа хинна хӀама, из Мадине тӀа нах тӀаэцар мишта хиннад, из белгалде. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара аравоалаш йола ха, сафар бутт чакхбоалаш йола ха я-кх из, РабиӀун-аль-аввал бутт болаш. ТӀаккха наькъа боагӀаш цар цхьа 10 гаргара ха яьккхай, хӀана аьлча Ибн Исхьакъа къовлагахьа 12-гӀча дийнахьа Къубаъе дӀакхаьчар уж йоах. ТӀаккха 12 гаргара ха яьккхача наькъа боагӀаш бӀаьха никъ хиннаб цар баьр, хӀана аьлча Къурайш тайпанах хьул а луш, баь никъ ма бий из. ТӀаккха Къурайш тайпанах хьулбаларо совгӀа, цу Къурайш тайпано, вай ма аьллара, Ӏарбий тайпашта юкъе хабар дӀа-хьа дахийта хиннад. Иштта тха тайпан юкъера араваьнна ши саг ва, царех саг лаьца тӀавоалаваьчоа доккха совгӀат лургда оаха, хӀара ненан духьала 100 инкал лургья оаха. ТӀаккха из таро яккха нийят долаш дуккха Ӏарбий башха-башха тайпан кегий нах хиннаб арабаьнна. Суракъат ибн Малик аль-Мудлижи вай яхача передаче вийцар. Иштта Бурайда ибн аль-Хьусайб аль-Аслами яхаш цхьаькха саг хиннав Аслам тайпан. Из шийца 70 говрбаьрий а волаш араваьлар из. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакре лаха аьнна. Наькъа воагӀаш, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀанийсакъ беннаб уж, Пайхамара тӀа а кхаьчаб уж, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, боагӀача хана шоашта совгӀат даккха аьнна боагӀаш ма бий уж, цхьабакъда цар лийхачул доккхагӀа долаш дола совгӀатана тӀанийсбеннаб уж. Даьла Элчан уж тӀабаьхкача, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шоашта хеташ вола саг из воацилга, из Даьла гаргара саг волга а, Пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, къамаьл дӀа-хьа даьд цар, Пайхамаро хетта-хеттад цунга, малагӀча тайпан ва хьо, цӀи фу я хьа аьнна, цун тайпанца, цун цӀерца тафаул деш хиннад Пайхамаро, Даьла. Тафаул яхар фуд аьлча, хоза уйла хоттар да из. Аслам тайпан ва со аьнна цо аьлча, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра тӀавийрза: «سلمنا منه يا أبا بكر», аьнна, аьлар. «Укхунах вай маьрша да хьона, хӀай Абу Бакр», аьнна. Иштта цу тайпара цар иштта хоза къамаьл дӀа-хьа даьд цар. Цу сахьаташка Пайхамарца иман диллад цо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иман а дилла, тӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀаводалга хӀама хой цунна. «ХӀай Даьла Элча, — аьнна, аьлар цо, йоах, — хьо Мадинате дӀаводаш ва, керда вахар дӀадоладе, — аьнна, — хьай байракх лес хьога, — аьнна, — шийна тӀера чолба Ӏо а яьккха, керта тӀара чолба Ӏо а яьккха, цу чолбах байракх яь, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дӀахьалха а ваьнна, шийцара эскарца из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Къубаъе дӀачувигар цо, йоах. Цул совгӀа наькъа уж болхаш, Шаме базара ваха цӀавоагӀаш Зубайр ибн аль-Ӏаввам хиннав, базара ухаш ма хиннабий, Къурайш тайпа, дӀахо долаш дола Ӏарбий тайпаш, базара баха цӀайоагӀаш йола кийра юкъе хиннав из. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакри Мадинате болхаш, царна шоай тӀакхаьчача вола тӀехьагӀа, кӀай барзкъаш ара а даьха ший портала юкъе, Пайхамараи, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакраи кӀай барзкъаш тӀадийхар цо. Уж кӀай барзкъаш тӀа а дувхаш, чубаьннаб Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакри Мадинате. Мадинате аьлча Къубаъ, Мадинат Къубаъ цаӀ ма йий из, цу хана къаьстта хиннай, хӀанз тахан хоттаденна я уж. Цул совгӀа, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь ат-Тайми яхаш ва-кх, цхьаькха ялсмаленца кхаъ баьккха, дӀа духхьал иман диллачарех цаӀ, Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва, даь-веший воӀ ва из, Абу Бакр Сиддикъаца чӀоагӀа гаргало йолаш хинна цун тайпан саг ва. Цо, из ТӀалхьат хиннав шийцара тоабанца дӀа Шаме ваха базара цӀавоагӀаш. Цо Абу Бакра лаьрхӀа духхьал ийца барзкъаш хиннад цунна, хӀанз Пайхамара тӀанийсвелча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший Абу Бакра лаьрхӀа дахьаш дола барзкъаш дӀадалар цо царга, йоах. Цаӏ аш Даьла Элчанна далар, Даьла салам хилда цунна, шоллагӀа дараш Абу Бакра далар. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара ара а ваьннав, шийца Абу Бакр волаш. Къурайш тайпа а, дӀахо долаш дола Ӏарбий тайпаш а, из лаца аьнна чӀоагӀа корзагӀдаьнна, чӀоагӀа хьувзаш да. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате Ӏова аьнна, араваьннав аьнна, шоашта хезача, дӀа Мадинат яр, цу хана Ясриб ма йий цун цӀи, Ясриб яр, Ясриб ахӀлой. Къаьстта хӀижрат даь дӀабаха болаш бола Даьла Элчан асхьабаш а, дӀа кӀалхара иман дилла болаш бола ансараш а чӀоагӀа сагота хиннаб. ЧӀоагӀа сагота хиннаб уж, тӀаккха цул совгӀа вай ма аллара, никъ бӀаьха хиннаб ма йий цар. 10 денал совгӀа дӀадихьа ма баьб цар никъ, тӀаккха чӀоагӀа саготдеш хиннаб Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, наькъа зе хиннадий хьогӀ цунна, наькъа хьовзам хиннабий хьогӀ цунна, наькъа хало йий хьогӀ цунга, моастагӀа тӀакхаьчавий хьогӀ яхаш чӀоагӀа сагота хиннаб. ХӀара Ӏуйранна шоаш Ӏуйра ламаз даь, сатессачул тӀехьагӀа, берригаш а кхотта а бале, Хьарра яхаш моттиг хиннай-кх вай, яхача передачага хьоахамайнай вай, малхбоала оагӀорахьа, малхбуза оагӀорахьа, Мадинатан ши Хьарра хиннай, цу шин Хьарратан юкъе уллаш хиннай. Цу Хьарратан хьалкхаччалца хьала а бахе, ди духьа даллалца, цига лаьтта-лаьтте, ди духьа далча дог дале, юха чубоагӀаш хиннаб уж. ТӀаккха цхьан дийнахьа хӀаьта мо иштта хьала арабаьнна, оршот ди хиннад из. Ӏуйранна хьала арабаьнна, духьа ханага кхаччалца, ди духьа даллалца цига лаьтта-лаьтта, тӀаккха ди духьа денначул тӀехьагӀа наькъахой салаӀа совца ма совций, цхьана Ӏийне сайца-сайце, ди шала даллалца салоӀаш ма хулий. ТӀаккха цу юкъа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра воагӀаргва-кх аьнна ца хеташ, дукха хьежа-хьежа, дукха хьежа-хьежа, иштта гӀайгӀане а болаш, бухь чу баха а болаш, юха чубирза хиннаб уж. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра ди духьа денна дале а, шоаш цу Къубаъан хьагаргагӀертара кхы совца-совцаш хьагаргабоагӀаш хиннаб. ТӀаккха цхьа жугти тӀаваьннав, цхьан лакхача гӀалата тӀаваьннав-кх из, цхьан хӀамага хьажа аьнна. ДӀа ший яйна хӀама яле, ший дӀаяха хӀама яле, цунга хьажа аьнна, лакхерча гӀалата из хьатӀаваьлча, жугташа тхамхой, Ӏарбий, цхьан хӀамага хьежаш болга, цхьан хӀаман лаьрхӀа уж духьал ухаш болга. Цига гаьнна Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра царцара новкъостех бӀаргакхийттар цунна. Гаьннара дӀа гӀаларто хьагучабоахаш, дӀакъайлабоахаш, гӀаларт яхар эрсий меттала аьлча, мираж аьле оал-кх вай цох, гаьннара дӀахьежача, духьа деннача дийнахьа, лоттанча дийнахьа, дӀа гаьннара дӀахьежача гӀумарца цхьа хий долаш санна хеташ, хий мичад из, гӀаларт аьле оал-кх вай цох вай меттала. Цу гӀаларто дӀакъайлабоахаш, юха хьагучабоахаш, цхьа иштта кӀай духар тӀа а дувхаш, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цунца новкъостий бӀаргабайначул тӀехьагӀа цига цо жугтичо цӀогӀа техар йоах. «يا معشر العرب», аьнна, аьлар цо. Ибн Исхьакъа риваятагахьа «يا بني قيلة», аьнна, аьлар цо. ХӀай Къойлатий дезал, аьнна. Къойла, цу Мадинате бахаш бола Ӏарбий бий, Авси Хазраджи. Цар джадда я из. Авси Хазраджи ши воӀ шийх хьаваьнна йолаш йола нана я из. Къойлатий къонгаш хиннаб Авси Хазраджи. «يا بني قيلة», аьнна, кхайкар из, аьнна, доагӀа Ибн Исхьакъа риваятагахьа. А Бухарийчун риваятагахьа: «يا معشر العرب», хӀай Ӏарбий тоаба, аьнна, аьлар цо. «هذا جدكم الذي تنتظرونه». ДӀа воагӀа шоана шо хьежаш вар, аьнна, аьлар цо. ДӀа да шоана шо шийга хьежаш дола шун ираз, аьнна. Из цо оалашехьа, цох боккха ха а хинна, шоай герзашта тӀабетта а бенна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьалдухьал байдар уж. Пайхамара хьалдухьал байдар уж, Пайхамара духьал бахар уж, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа гӀоза ди хиннад из, чӀоагӀа хоза ди хиннад из. Анас ибн Малика аьннад, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате чувенна ди а дагадоагӀа сона, Пайхамар дӀакхалха ди а дагадоагӀа сона. Из Мадинате чувеннача денал хозагӀа, къаьгагӀа, сийрдагӀа ди дацар. Из дӀакхалхача дийнахьа хинначул халагӀа, баьдегӀа ди дайнадац сона. Мадинат из кхалхача дийнахьа масал Ӏаьржа яйнаяцар сона, аьннад цо. Уж берригаш хьалдухьал баха, вовзачо Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, моаршал хетташ, ца бовзараш, Абу Бакр ва хьогӀ, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, е Даьла Элча ва хьогӀ яхаш, ца кхеташ хиннаб цхьабараш, духхьал бӀаргагуш вараш. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏохайнав, Абу Бакр ура латташ хиннав. ТӀаккха хийла бараш Абу Бакра тӀа ухаш, из Даьла Элча ва мотташ, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакрага моаршал хетта болабелча, тӀаккха Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, малх зӀанараш цо хьаеттел яьнначул тӀехьагӀа, малха йӀовхонегӀа цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакр Сиддикъ Ӏи де аьнна дӀаэттачул тӀехьагӀа, цига белгалдаьннад царна, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу шиннех малагӀа ва, аьтта оагӀорахьа дӀахьийзар йоах пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Мадинате хӀанз Ӏаш ца воагӀаш, хӀанз укх сахьате, дӀа Къубаъ яхаш цхьа моттиг я. Цу Къубаъе дахаш, Бану Ӏамр ибн Ӏавф яхаш тайпа хиннад. Цу тайпан юкъе сецав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Ибн Исхьакъо яхачох, рахьимахӀуллахӀу таӀала, Ибн Исхьакъа къовл сиратагахь чӀоагӀа лоархӀаме да, хӀана аьлча имам ШафиӀийчо, Дала къахетам болба, «الناس عيال على ابن إسحاق في السير والمغازي», аьннад имам ШафиӀийчо, масса болаш бола нах сиратагахь а, гӀазоташкахь а Ибн Исхьакъа тӀа товш беза. МаржиӀ лоархӀаш ва сиратагахь. Цу Ибн Исхьакъа къовлагахьа, РабиӀун-аль-аввал бетта 12-гӀча дийнахьа оршот денна духьа хана чухь пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Къубаъе кхаьчар йоах. ТӀаккха цу Къубаъе, оршот ди а даьккхар цо, шинара ди а даьккхар цо, кхаьра ди а даьккхар цо, ера ди а даьккхар цо, диъ ди даьккхар цо, пхелагӀча денна, рузбан дийнахьа, пӀаьраска ди да-кх, пӀаьраска дийнахьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Мадинате ше ӀочувоагӀаш хилар хоам а баь, цу Мадинате юкъера, Хазраж тайпан юкъера Бану Наджжар яхаш дола ший даь-даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой тайпа шийна хьалдухьал дийха, царца Ӏочувоагӏар йоах пайхамар, Даьла салам. ХӀанз Къубаъе сецав из, Къубаъе Кулсум ибн аль-ХӀидм яхаш цӀи йолаш цхьа воккха воасаг хиннав. Цун фусаме сецав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цхьа къовл доагӀа, СаӀд ибн Хайсамата фусаме сецар из. Цхьабакъда цу шаккхе къовлан юкъе вай юхагулъе йиш йолаш да, Кулсум ибн аль-ХӀидма фусаме сецав из, дӀахо цун асхьабашца вӀашагӀветта валар, царна цо хьехам бар, царца царна цун хулаш йола мажлисаш цу СаӀд ибн Хайсама яхача зӀамсага цӀагӀа хиннад. ХӀана аьлча СаӀд ибн Хайсама саг йоалаяьнна зӀамсаг хиннав из. ИншааллахӀ, вай тӀехьа хьоахавергва из, дӀа Бадр гӀазоте, Ухьуд гӀазоте, из СаӀд, цун да Хайсама хьоахавергва вай. Бадр гӀазот оттача хана да-воӀ, воӀ шиъ къовсабеннаб-кх уж, гӀазоте со гӀоргва, хьо гӀоргвац, со гӀоргва яхаш, да-воӀ къовсабенна, цул тӀехьагӀа кхача тесса, воӀа кхача ара а баьнна, СаӀд ибн Хайсама цу Бадр гӀазоте ваха цига вежав, цул тӀехьагӀа тӀехьа тӀадоагӀача шера Ухьуд гӀазоте, да Хайсама пайхамара тӀа а вена, Даьла салам хилда цунна, шийна бӀаргадайна долаш дола гӀа дийца а дийца. Иштта сай воӀ СаӀд бӀаргавайнав сона, ялсмале чу бӀаргавайнав сона из. Ялсмален хозал йийцар сога цо, хӀай са да, сенна говш ва хьо цу дунен чу? Хоза я хьона вай ялсмале чу, хьавола сона тӀехьа яхаш, сай воӀ ва сога кхайкаш, хӀай Даьла Элча, Ухьуд гӀазоте са кхалхар хургдолаш дуӀа де сона, аьнна, Даьла Элчанга, Даьла салам, дуӀа дайта, из да, из воккха саг, цу Ухьуде кхалхав, СаӀд Бадр гӀазоте кхалхав, иншааллахӀ, из вай тӀехьа дувцаргда. СаӀд ибн Хайсама саг йоалаенна хилара, цун цӀенах Байтул-Ӏуззаб аьле оалаш хиннад. Саг йоалаенна болча маӀача наьха цӀа аьле оалаш хиннад цох. Саг йоалаенна болаш ба кегий нах цига Ӏеш, цига вӀашагӀбетталуш хиннаб уж. Кулсум ибн аль-ХӀидм яхача фусаме сецар пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу фусаме царца вӀашагӀветталуш, царца царна мажлисаш хиннай пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Абу Бакр Сиддикъ дӀа Хазраж тайпан, Банул Хьариса яхача тайпа хиннад. Цу тайпан юкъе Хариджа ибн Зайд яхаш воккха аьла волаш лоархӀаме саг хиннав, Сунхь яхача метташка вахаш. Цига сецав Абу Бакр Сиддикъ. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цун йоӀ Хьабиба маьре а йоалаю Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва. ТӀаккха хӀанз цу Къубаъе пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, вай ма аллара, диъ ди ха яьккхай Ибн Исхьакъа къовлана тӀа. Вешта кхыдола къамаьлаш доагӀа, Бухаре Сахьихьагахьа 14 ди хьоахадаь моттиг я, кхы дукха хьоахадаь моттигаш я, хӀаьта вай Ибн Исхьакъа къовлана тӀа из гӀордаьнна хилара, из-кх вай хоржаш дар, диъ ди даьккхад цо цига. Цига ше волча юкъа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, царна дукха хьехамаш даьд, эггара хьалхара, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, болх дӀаболабеннача хана денз исламагахьа эггара хьалха детта долаш дола маьждиг цига деттад цар. «مسجد أسس على التقوى من أول يوم», аьнна, Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола маьждиг, юххьанца денз Даьлах кхерарна тӀехьа ларделла долаш дола маьждиг, аьнна. ХӀанз тахан цига, Мадинате вахача сага из бӀаргаго ираз хул цига ваха-вахе, ши ракаӀат суннат ламаз ду цо цига, ваха цу маьждиге ши ракаӀат суннат ламаз дар Ӏумрата нийсда шоана, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из маьждиг Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, эггара хьалха кирпишка Ӏайиллар Даьла Элча ва, Даьла салам. Къиблат йолча оагӀорахьа Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, из маьждиг дотташ, эггара хьалхара кирпишка Ӏайиллар. Цул тӀехьагӀа цун йисте хьаена Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, кирпишка Ӏайиллар. Цул тӀехьагӀа цун йисте хьаена ХаттӀаба Ӏумаро, Даьла раьза хилва, кирпишка Ӏайиллар. ХӀана аьлча, Даьла Элчанца ма хиннавий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даиман Абу Бакр, цу шиннеца хила гӀертав даиман ХаттӀаба Ӏумар, Даьла раьза хилва. ТӀаккха из маьждиг цу денош деттад цар. Цига из волаш, цу Къубаи, цу тайпан юкъе из волча хана хьакхаьчав Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва. Ӏали ибн Аби ТӀалиба Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, ший аба ӀотӀакхелта Ӏовиштавар-кх из, укхаза Ӏи, хӀай Ӏаьла, дӀа хьанехкий, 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 сога лорае хьаенна йолаш йола хӀамаш дӀа а еле, хьа тӀехьа воагӀаргва хьо, аьнна хиннад цига Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Пайхамара тӀехьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саца-саца цун метта Ӏо а вижа, из берригаш лира кхерам шийна хьатӀаийца. Цул тӀехьагӀа цу Къурайш тайпано маьждиге лаьца-лаьца, дӀа а вийхка, хӀамаш етташ кхеставаьв из Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва. ЗӀамсаг хиннав из, цу хана кхы воккха хиннавац из. Даггара хинна вале а, 23 шу, 24 шера кхаьча зӀамсаг ва-кх из. Цул тӀехьагӀа Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, шийна хьатӀадилла долаш дола декхар кхоачашдаь, гӀаш шийца, цу Мадинате бодача наькъа тӀа ваьнна, цу кхераме новкъа тӀа ваьнна, тӀаха хӀама а йоацаш, гӀаш когаш дувхаш, чӀоагӀа хало озаш, цу Къубаи дӀакхаьчав из. Къубаи дӀа а кхаьча, Пайхамарца цхьана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Кулсум ибн аль-ХӀидм яхаш волча цу шайхе фусаме Ӏийнав из Пайхамарца цхьана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цига цу Ӏали ибн Аби ТӀалибо, Даьла раьза хилва, цхьа хӀама зийра цо, йоах. ХӀара бийсанна цхьа иман дилла цхьа кхалсаг яр, цхьаь яхаш. Бийсанна ха яхача цхьа саг ве а вей, наӀара пӀелг а тийхий, цхьа маӀа саг. Цу кхалсагаца къамаьл дий, цунга цхьа хӀама дӀа а еле, дӀаводаш зийра цо из. Делахь, ер иман дилла кхалсаг ма йий, укхун мара ма вац. Бийсанна ах бийса аьлча, ер саг фу де ухаш ва хьогӀ, ер йолча. Харц хӀама леладой хьогӀ ахар, аьнна, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва, цу кхалсага наӀарга вахар. Цу кхалсага наӀарга ваха, хӀай кхалсаг, аьнна, аьлар цо. Мара а воацаш, цхьаь яхаш кхалсаг ма йий хьо, из ах бийса аьлча, хьо йолча ухаш вола из къонах зийнав аз, сенна ухаш ва из хьо йолча? Йиш ма йий цу тайпара ха яхачул тӀехьагӀа, мара воацаш, цхьаь яхаш йолча кхалсага фусаме аха йиш ма йий, аьнна, цига аьлча, СахӀл бун Хьунайф ва из, аьнна, аьлар йоах цу кхалсаго. СахӀл бун Хьунайф, Даьла Элчан, Даьла салам-моаршал хилда цунна, эггара хьамсара хиннача асхьабех ва. Ухьуд дийнахьа, Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, лоравеш, укхаза Ухьуд гӀазоте вала везе, венна Ӏовижаргва со, аьнна, Даьла Элчан, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дув биача бархӀанца а ва СахӀл бун Хьунайф. ЧӀоагӀа воккха тӀемахо, воккха турпалхо ва. СахӀл бун Хьунайф ва из, аьнна, аьлар йоах цу кхалсаго. Цо фу ду аьнна аьлча, хӀара бийсанна ший тайпан нах болча гӀолла чакхваьле, уж дӀабийшачул тӀехьагӀа, цар жӀаргаш дувха а дий, цар дувхадаь долаш дола жӀаргаш хьа а дей сона, жӀаргаш дувхадаьчул тӀехьагӀа, дахчах даь ма дий цар дукхагӀчар жӀаргаш. ТӀаккха дог де дахча ма дезий укх кхалсага. Сога хьажа мара а воацам дар, са воӀ а воацам дар, со цхьаь яхам дар, со ийша кхалсаг йолам дар, дӀа ара а яьнна, аз дахча леха дезар доацаш, хӀара бийсанна ший тайпан нах болча чакхваьле, уж бийшачул тӀехьагӀа цар жӀаргаш дувха а дий, хьа а дей, цу жӀаргий чӀигалгаш сона Ӏокхайсе, хьа, ер да хьона дахча, ер дог дар дӀа а аьле, дӀавода из, аьнна, цу кхалсаго. Цига цу хана цу СахӀл бун Хьунайфа тӀабаха безам дӀа ца боалаш, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва, из дунен чу дӀакхалхац СахӀл бун Хьунайф дукха везаш а, цунца цхьана цхьа хоза уйла хетта хилар из йоах цу хана. ТӀаккха цу Къубаи, уж диъ ди ха а яьккха, цига маьждиг дийгӀа, пӀаьраска ди хьахилча, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дӀа Ясрибера, Мадинатера, Бану Наджжар тайпан ший даь-даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой шийна хьалдухьал бийхар йоах. Ше Ясрибе, Мадинате ше ӀочувоагӀаш хилар хоам бахьийтар цо йоах. ТӀаккха Бану Наджжар тайпа чӀоагӀа лоархӀаме, кийчбенна хьалдухьал баьхкар. Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, шийцара асхьабашца Ясрибе Ӏочуваьлар. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع, яхаш, уж байташ йоахаш, Мадината ахӀлой, ансараша духьалбаьхкар цунна. Цхьаболча Ӏалимнаха уж байташ дӀа Табук гӀазотера из цӀавоагӀача хана яха байташ, хӀана аьлча Санийятул ВадаӀ яхаш бола из гу. Санийятул ВадаӀ аьнна жамӀаца аьлча, Ӏадика ювцара гунаш аьнна маӀан долаш ма дий из. ДӀа Табук йолча оагӀорахьа доахк уж гунаш, тӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате ӀочувоагӀача хана, къилбехьа оагӀорахьара Ӏочу ма венавий, южный оагӀорахьара Ӏочу ма венавий, уж къилбаседа оагӀорахьа доахкаш гунаш да уж, тӀаккха Маккара из Мадинате ӀочувоагӀача хана ала йиш йолаш дац аьнна цхьаболча Ӏалимнаха. Цхьаболча Ӏалимнаха уж Санийятул ВадаӀ яхаш дола уж гунаш Ӏадика ювцара гунаш аьнна ма оалий цар. ВадаӀ яхар Ӏадика ювцар да. Саг цар дӀанакъавоаккхаш хилча, саг дӀанакъавоаккхаш, уж дӀаболхаш хилча, цу гунашта дӀакхаччалца саг дӀанакъаваьккхе, цигара Ӏадика йийце дӀавохийташ хиннав цар. ТӀаккха шинна оагӀорахьа даьхкад уж, йоах цхьаболча Ӏалимнаха. Къилбехьа оагӀорахьа даьхкад, къилбаседа оагӀорахьа даьхкад. ТӀаккха Табукера цӀавоагӀача хана духьалбахаб цунна Мадината ахӀлой уж байташ йоахаш. ХӀанз Мадинате из духьал ӀочувоагӀача хана цу оагӀорахьа духьалбахаб аьнна, иштта аьннад цхьаболча Ӏалимнаха. ТӀаккха Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ясрибе Ӏочуваьнначул тӀехьагӀа рузбан ди ма дий из, пӀаьраска ди ма дий из. ХӀанз аллалца Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, Макка ше волаш, е наькъа волаш, цӀаккха рузба ламаз мишта даьд? Ансараша-м даьд, аьлар вай, ламаз. Ансараша-м рузба ламаз дӀадоладаь хиннад, аьлар вай. Из яхача вай передаче белгал ма дий. Бану Салим ибн Ӏавф яхаш тайпан юкъе из кхаьчача хана, цу тайпан юкъе вола из чакхвалача хана, декъа ламаз ха эттай, рузбан ха эттай. Эггара хьалха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь долаш дола рузба, эггара хьалха цо рузбагахьа дийша долаш дола хутӀбат цу тайпан юкъе даьд цо. Цу метташка цо рузба деш метташка цар маьждиг даьд тӀехьагӀа. Эггара хьалха Пайхамаро, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, даь долаш дола хутӀбат, цо баь болаш бола хьехам хьоахабаьб. Ибн ХӀишама сиратагахьа доаккх, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хутӀбат дешаш, рузбан хутӀбат дешаш дӀаэттар из, эггара хьалха Далла хоастам баь, Даьла хьоахаваь из ваьнначул тӀехьагӀа наха хьехам бе волавелар из. «أيها الناس فقدموا لأنفسكم», хӀай нах, аьнна, аьлар цо. Шоай дегӀамашта лаьрхӀа дика Ӏамал хьалхаяккха, «لتعلمن والله», аз Даьлах дув буъ шоана, кхоана фу хургда ховргда шоана, аьнна, аьлар цо. ХӀанз аз тахан дӀадувцар, кхоана ховргда шоана, бакъдолга корадоагӀаргда шоана, аьннад из. «ليصعقن أحدكم», шугӀара саг кхолхавенна кхолхавергва дунен чура цун чакхъяьлча. «ثم ليدعن غنمه ليس لها راع». Цул тӀехьагӀа, Дала из дӀакхолхаваьчул тӀехьагӀа, Ӏунал де аьнна Ӏу а воацаш, ший жа а, ший боахам а дутаргда цо. «ثم ليقولن له ربه ليس له ترجمان ولا حاجب يحجبه دونه». Цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала барт хоаттаман дӀаоттаваь, цхьаккха юкъе таржамхо а воацаш, цхьаккха хаьхо а воацаш, Веза хинна волча Дала хаттане хоаттаргда цунга, Дала барт хоаттам эцаш аргда цунга: «ألم يأتك رسولي فبلغك». Ай, аз элча ма вайтаварий хьога? Бакъдар дахьаш элча ма вайтаварий аз хьога? Аз вайта элча вена вецарий хьога? Цо аз дӀаала яхар дӀааьнна децарий хьога? Цо аз дӀакхоачаде яхар дӀакхоачадаь децарий хьога? «وآتيتك مالا وأفضلته عليك». Ай, аз рузкъа ма деннадарий хьона? Аз дунен чу шортта камаьршал ма яьярий хьона? Шортта дикаш ма даьдарий аз хьона? «فما قدمت لنفسك». Тахан укх ден лаьрхӀа, укх къематден лаьрхӀа фу Ӏамал хьалхаяьккхар Ӏа дунен чу, аьнна, Веза хинна волча Дала хаттане хоаттаргда ма цунга, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «ثم لينظرن يمينا وشمالا فلا يرى شيئا». Дала шийга цу тайпара хаттар денначул тӀехьагӀа, цо Далла дӀадала жоп а доацаш, аьтти аьрди оагӀорахьа хьожаргва из, шийна орцагӀа Дала хӀама хургдарий хьона, аьнна. Цхьа а хӀама хургдац, цхьа а хӀама гургдац цунна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам. «ثم لينظرن قدامه فلا يرى إلا النار». Цул тӀехьагӀа юхь-духьал дӀахьожаргва из, хьалхашка дӀахьожаргва из, цигахьара Дала орца хургдарий хьона, аьнна. ЖожагӀате мара хӀама гургьяц цунна. «فمن استطاع أن يقي وجهه من النار ولو بشق تمرة». ЖожагӀатенах ший юхь лорае аьнна, ший юхь кӀалхаръяккха аьнна низ кхаьча саг, ах хурма сагӀийна енна а, فليفعل, из ах хурма сагӀийна яле, ший дегӀ, ший юхь жожагӀатенах кӀалхаръяккха хьожавола саг, فإن بها تجزى الحسنة عشر أمثالها. Иштта, Веза хинна волча Дала цу кӀезига долаш дола хӀамаца цхьа дика иттанна нийса дӀаяздаь, Веза хинна волча Дала, саго даь долаш дола дика сов а доахаш, Веза хинна волча Дала диканца бекхам бу. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته, аьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хутӀбат дӀадерзадир йоах. Цул тӀехьагӀа рузбан болх чакхбаьнначул тӀехьагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, 100 гаргга саг вар аьнна доагӀа цунца цхьана цу рузбагахь. Вешта-м духхьал цар рузба дӀадоладеча хана 40 саг хиннав аьнна хьоахам дирий. ХӀанз Пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, 100 гаргга саг вар аьнна доагӀа. ДӀахо Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ясрибе, Мадинате дӀахо Ӏочува аьнна, ӀокӀоаргвелар из, хӀара тайпан из тӀа мел кхоачаш хана, хӀара тайпан юкъе из чакхвоалача хана, цу тайпан керттера болаш бола аьлий, таро йолаш бола нах, тулгӀа жагӀбараш тӀа ухаш: «يا رسول الله, тхо долча восса, тхо долча Ӏе, хьо лораве аьнна чӀоагӀале я хьона тха. Хьона гӀулакх де аьнна таро я хьона тха, хӀай Даьла Элча. Эздий тайпа да хьона тха дар», яхаш, хӀара тайпан аьлий тӀаболхар цунна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, инкале дирсаш хьалоацар цар. Уж хьалоаце а, уж хьа а лаьца, уж совце а, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шоашка вита гӀерташ, шоашта юкъе вита гӀерташ. «خلوا سبيلها فإنها مأمورة». Йитта оаш инкал, инкал Дала шийга амар даь йодаш я. Дала амар даьча соцаге из, яхар да из. ТӀаккха иштта хӀара тайпан юкъе цу тайпара дехар деш, инкале дирсаш хьалоацаш, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дӀа мукъа ялийта из оалаш, йодаш, эггара тӀехьа цу дӀа вай тхьовра дийцача Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой Бану Наджар яхача тайпан юкъе кхаьчача, хӀанз тахан Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, маьждиге дагӀача метташка Ӏогора хайра йоах инкал. ТӀаккха из Ӏогора хайначул тӀехьагӀа, из кӀаьдъенна Ӏогора хайна хила тарлуш йоландаь дар, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏо ца а воалаш сацар йоах, вагӀар йоах. ХьалгӀатта, юха кхы а дӀахо дӀа а яха, цул тӀехьагӀа юха а ийрза, юха цу метташка юха а ена, юха Ӏохайра из йоах инкал. Из фу яхар да? Укх метташка Ӏовосса веза яхар да из. ХӀана аьлча укх метташка Дала амар даьд сога, укх метташка саца яхар да из. Цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «ها هنا المنزل إن شاء الله، رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين». Укхаза хургда-кх, إن شاء الله, соца моттиг, восса моттиг, аьнна, хӀай Везан Даьла, беркате воссавелахь со, аьнна, беркате метте воссавелахь со, аьнна, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, инкал тӀара Ӏовессар. Цу сахьаташка Абу Айюб ал-Ансаричо Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, инкална туллаш йола нури, Пайхамара портали шийгӀо дӀачуяьхар йоах. ТӀаккха чӀоагӀа говза даьд из Абу Айюб ал-Ансарис. ХӀана аьлча, Бану Наджар тайпан юкъе Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сецав, Пайхамаро цхьа цӀа даллалца, цхьа ший Ӏе а фусам яла цхьаннахьа Ӏе везаш ма вий из, тӀаккха укх сахьаташка къовсам ма бий, хӀара вар ший-ший волча чувола яхаш, Пайхамарга дехар дийна тӀаухаш ма бий. ВаллахӀи, сагага хӀама ца оалаш, дӀа а кхайда Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, инкал тӀара нур Ӏо а яьккха, нури цунна портали дӀачуяьхар цо. Цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «المرء مع رحله», аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Къонах ший порталца ца хилча валац, аьнна, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, борд-борда вела а венна, цу Абу Айюб ал-Ансари фусаме чувахар Асъад ибн Зурарат ва, Даьла раьза хилва цунна, а вена, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, инкална дирсаш хьа а яьха, шийгӀо дӀачуяьхар йоах. Цу Бану Наджар яхача тайпан юкъе хиннад-кх Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, духхьал воссар а, цул тӀехьагӀа цо цу метташка маьждиг ма даьдий, цул тӀехьагӀа цу маьждигах хетта Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хӀара саг мел йоалаеча хана цхьацца цӀалг тӀахотташ хиннад, цӀалг да-кх из, цу цӀалгаш Ӏеш хиннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, кулг хьаайдаьчул тӀехьагӀа кулг хьалкхеталу боараме иззал зӀамига фусамаш хиннай, إن شاء الله, из вай тӀехьа дувцаргда. Цу метташка сецав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цу Бану Наджар тайпан тхьовра денз, Ӏабдул-МутӀалиба заманга денз хьа, царца цхьана хинна йолаш йола гаргало тӀагӀолла Веза хинна волча Дала, цу Ӏабдул-МутӀалиба ноанахоша, укх Ӏабдул-МутӀалибаца а, цун дезалца а, укх Пайхамарца а, عليه أفضل الصلاة والسلام, лелабаь болаш бола лерхӀам бахьан долаш, укхунца лелабаь лоархӀам бахьан долаш Веза хинна волча Дала бекхам беш, цу метташка, цу доазон тӀа воссавир йоах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ассалам, Ахьмад-Мажид, бехк ца боахаш гой программа йоаха чакхъяьнна, ИншааллахӀ, хӀанз дӀахо цига хам бувцаш ба болх, дӀахо Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш гӀулакхаш тӀайоагӀача программе хьоахадергда вай. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва дувхарах, лакхаволча АллахӀа иман, товфикъ лолда вайна вӀаший деза а, вӀаший даша а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.